Ni thaizing kan zapi kan i ruahṭi dingah Baibal ca ka rel lai. Korin cakuat pakhatnak dal thum caang nga in si. A ngaingai ti ahcun Apollo cu ahodah a si? Paul cu ahodah a si? Pathian sal pei kan va si ko cu. Pathian an zumhtertu hna kha Bawipa nih a kan pekmi rian cio kha pei kan hei ṭuan ko cu. Kei nih a ci ka tuh, Apollo nih a kung kha ti a toih, sihmanhsehlaw a ṭhantertu cu Pathian a si. A ci a tuhtu le ti a toihtu thamtham cu biapi an si ṭung lo. Pathian kha pei biapi cu a si cu. Zeicahtiah amah nih khan pei a ṭhanter cu. A tuhtu le ti a toihtu kha cu zeihmanh an i dannak a um lo. An ṭuan ning cio khan Pathian nih laksawng a pek ko hna lai. Pathian rian le minung rian hika chungah kan zapi kan zohṭi ding si. Pathian nih a bia thei ngaimi pumpak kan ca thluachuah thar in kan pek piak ko seh. Amen. 1980 ah hin kan Laimi lakah pastor hmasa first line up i a telmi Reverend Sang Fen, Reverend Dr. Stephen Hre Kio a pa kan va leng. Zokhua a si, innleng a chawk kho tuk ti lo. A kan chimmi bia lakah atu tiang ka philh lomi ka chim tawnmi cu kan i kan chan ahcun a ti. Pathian thawngṭha kan theih i kan pommi hi midang nih thei ve hna seh le nunpi ve hna seh ti kan duh tuk. Khua kip i va chim kan i zuam lengmang nain an kan sanh lo. Tlun inn an kan onh duh lo. A caan ahcun mi hau ah kan riak i ti lo rawl loin kan um tawn. Ti lo rawl loin kan um lai ti kan theih caah a caancaan ahcun famvoi kha famvoi puah kan phomh i banhla he asiloah khuailipi he cucu kan hlop. Cu kan i ken i ti he caancaan ahcun kan rawl a si a ti. Rak kan luhter ko u kan ti. A caan ahcun an kan luhter an kan luhter tikah hin kha a si ahcun nan lut lai i paih kan i zuam lai. Nan kan tei lawngah Pathian bia cu nan kan chim lai an kan ti. Kan thazaang celh loin an kan paih. Minung 13 hna hi a pehpeh tein ka tei tawn Pathian nih a kan umpi caah ti. Cucaah cun kan tei caah thawngṭha cu kaa hnih khat te kan chim ee. Thawngṭha chim zong a thiampi khi kan si lo. Asinain kaa hnih khat te kan chimmi kha Pathian nih thlua a chuah i nihin ni ah nanmah hna hi a theitlai nan si kan hmuh kan i lawm tuk a ti. Nanmah zong nan harnak a dang ve ko lai. Nanmah zong Pathian nih hin nan techin fapar nih Pathian lei i an hung ṭhannak lai a theitlai nan zun ve nak ding ṭuanvo an pek vemi nan si. Rak philh hlah u. Kan har ning a dang lai nain nan har caan ah zeitin hmanh ah nan lungṭhul hlah u. Bia kan cahmi si. Ka lung chungah cam zungzal. Nihin ni ah Laimi Khrihfa hi a fawi tuk in rianṭuan aa timmi kan tam rua ka ti. A fawi tuk in thlarau zong tlaih aa timmi kan tam rua. Evangelism kan tuah, thawngṭha bia kan chim kan timi a thei lo tu si loin a thei ciami Khrihfabu lungtai ṭinnak tu tam deuh kan hmang tawn. Tampi kan i zoh ṭhan dingmi hna. Paul nih hin cu bantukin Pathian nih rian a ka fialnak chungah kei zong ka tel ve tiah tuzing kan relmi Baibal ah a chim. Pathian nih ṭuanvo a ka peknak chungah hin Bawipa nih a ka hman vemi sining in ka lut ve. Kan theih bantukin Korin Khrihfabu cu Paul nih thawngṭha bia a chimnak in a rak thawkmi pawl an si taktak. Kum hma renglo an hung si hnuah. an chungah buainak a hung um. Khoika in dah buainak a rat ti cun lenglei in a ra lo, anmah chungin a ra. Khrihfabu hi kum khat kum hnih chungah cun buainak nih a kan zul theng lem lo. Kum hra hrawng ah cun buainak nih a kan zulh tawn lai. Hmailei zongah um tawn lai. Lenglei in a rami buainak si loin chunglei in a chuakmi buainak a si tawn lai. Cucu ral ngan deuh a si an ti tawn. Laimi Khrihfa tampi zong cu bantukin kan Khrihfabu chungah um taktak tawn. Paul zong amah thawngṭha bia chimnak in hram a rak thawk cangmi Khrihfabu a simi Korin khua i Khrihfabu chungah khan buainak a hung thawkmi kha a hmuh. Cu buainak cu zeidah a si? Kan chim cang bantukin lenglei in a rami si loin chunglei in a chuakmi lungthin i khah lonak a hung si. Zei ruangah dah an i khah lo ti a si ahcun an i an i khah lonak cu pumpak uar hlei an ngeihnak ruangah a si. Kawl holh cun pawngku suai ruangah pumpak uar hlei an ngei. Aho pawl dah an uarmi? Korin cakuat pakhatnak pakhatnak ah cun tam nawn a chim. Asinain dal thumnak ah kan hmuhmi cu a cheu nih Paul ka uar deuh, Paul party ka si an ti. A cheu nih Apollos ka uar deuh, kei cu Apollos party, Apollos zultu ka si an ti. Zei ruangah Paul an uar deuh? Paul cu missionary a si. Thawngṭha bia a chimtu evangelist a si. Mi tampi thawngṭha bia a chim. Cucaah cun amah hi pei a tak a si cu amah ka uar deuh a titu pawl an um. Hika khatlei ah Apollos cu pastor a si. Paul nih a biafang hmanmi cu kei nih thlaici ka tuh, Apollos nih ti a toih. Ti toihtu, zohkhenhtu, ṭhihruaitu, cawmkengtu, cun chiatnak ṭhatnak ah bultawltu ka uar deuh, amah party ka si. Paul nih hin cu bantukin a uartu an um ti a theih lio caan ah hin amah uartu pawl sinah ca a ṭial ṭhanmi Pathian bia in a cawnpiaknak kan hmuhmi kha si. Paul va sining le aw ka ti tawn. Nan hmaan tuk, keimah hi nan ka ṭan awk si. Keimah party nan si awk si. Biatak nan ṭan caah si ka hei ti hna. Laimi tampi a ti zong kan ti taktak tawn. Pathian nih a hmanmi pa, Pathian rianṭuannak chungah thlaici tuhtu ka si a titu pa Paul nih cun a ti bak lo hi. A chimmi bia cu tuzing kan relmi kha si. Paul hi ahodah ka si? Apollos hi ahodah a si? Pathian sal pei kan va si ko cu. Nanmah na Pathian zumhnak in nan um khawhnak ding caah rianṭuan fialmi lawng pei nan si ko cu. Kei nih a ci ka tuh, Apollos nih ti a toi. Pathian nih a kan fialnak lo chungah rianṭuan ṭimi kan si. Keimah hi rak ka uar in Apollos uar loin um hlah u. Apollos uar loin keimah uar loin um fawn hlah u. Cu nakin Pathian fialmi minung nan uarnak in Pathian a kan fialtu, lo ngeitu le kan rian ngeitu pa uar deuh u. Zeiruangah amah hi a ṭhantertu a si. Ahohmanh fialmi rian cu kan ṭuan ko nain ṭhantertu kan um lo. Ṭhantertu cu Pathian a si. Kan philh lo ding. Nangmah kan in uar deuh tiah cun a hmaan. Pathian biatak nan ṭanh. A ti sual dingmi tampi kan um. Keimah na uar hlah u, keimah a ka hmangtu Pathian ruat u law. Manmi men ka si. Tha Apollo Satan nak kan ngei lo hi, kan i khat ko hi. Nihin ni ah kan ram a zawtnak a biapi ngaimi pakhat cu cu pahnih aa tong kho lo. Kan i uah tuk tawn. Mi zei kan rel tawn lo. Peter cakuat pakhat daldal nga ah kan hmuhmi cu Pathian rian nan ṭuannak ah toidornak puan kha i hruk u. Toidor tein Pathian rian ṭuan u law a caan a phak tikah mi toidormi cu Pathian nih an hlorh ve te hna lai. Kan i cu kanmah te kan i hlorh hmasa. Pathian ca i a tangmi cu thlak ding lawng si cang cu. Mah te aa porhlawmi le milungpuammi cu Pathian nih a ṭhumh ṭhan hna ti si hoi. Laimi kan vanchia tuk tiah ka ti tawn. Pathian nih a kan hman ve tawn ko. Asinain caan saupi Pathian nih a kan hmang duh lo. Kan tla ṭhan lengmang, kan ṭum ṭhan lengmang. Zeicaah Pathian hlorhmi sinak tiang hngak huam loin kanmah te kan i hlorh hmasa? A caan a phak tikah Pathian nih aan hlorh ve te hna lai timi hi zei caan dah a si ti kan theih lomi chungah caan a um. Cutiang cu Bawipa nih tangdor tein toidornak puan i hruk bu tein amah Pathian rian chung i a luttu dingah fial a kan duhmi kan si. Paul cu cu chungah ka lut. Thlaici ka tuh. Zeitluk in thawngṭha a thei bal lomi hna sinah thawngṭha ka va chim i lungthlengmi tampi an um zongah kaa porhlaw ngam bal lo. Bawipa rianṭuanmi a si ti ka philh lo. Nihin ni kan thawngṭha chim cu a thei lomi sinah si ti lo ka ti kha. A thei ciami sin in lungdang ngeihnak ah kan va chim sual ko. Kan i ralrin ding tampi um. Khrihfabu zong ralrin ding tampi kan ngei hoi. Paul cu lungthiang tein Bawipa nih a ka fialnak hmun ah Pathian nih a ka fial bantuk tein zumh awk tlak tein keimah tu kha ka va ṭhum ve. Pathian nih a hlawhtlinter tikah, a ṭhanter tikah keimah hi ka hmu bal lo. Ṭhantertu Pathian a si ti ka philh bal lo. Zeitluk in thlaici ka tuh zongah, Apollos zong nih zeitluk in ti a toih lengmang zongah, pastor hna a ṭuan zong, rian a ṭuan zongah khan kha pastor rian kha amah a ṭuannak thawngin a ṭhangmi a si lo. Amah hmangin ṭhantertu Pathian nih a ṭhantermi a si. Ahohmanh ṭhantertu kan um lo. Pathian lawng a si ti philh loin cu chung tu ahcun rian kan ṭuan. Cucaah Paul keimah siseh, Apollos pastor rian ṭuantu zong siseh, rianṭuannak ah kan i khat. Kan ṭuanvo dandan. Anih cu theih bal lonak ah thawngṭha chim taktak. Ramthar ah rian a ṭuan taktak. Nihin ni evangelist he kan i dannak cu cu si. Apollos cu kha Khrihfa a si cangmi kha ṭha tein a zohkhenh, a cawnpiak, a ṭhithruai, a kilven. Cu bantukin chan ni chan ni ah khan i zohkhenhnak rian a ṭuan. Cu lawng za lai lo cu inn le lo hna a renhpi hna lai. Tulio ahcun umkheng te na herh lai cu rian kan ṭuannak ah. Kha vialte zong kha Pathian rianṭuannak i kan herhmi tawlreltu dingah Apollos zong kha a hman vemi a si caah Apollos hi a rian a tenau tuk. Cu bantuk tuk tak cu thlarau a tlai lo nan ti sual lai. Thlarau ṭhannak ding ca rianṭuantu a si caah keimah he i dannak kan ngei lo hi kan i khat ko ti hi Paul nih a langhter. Nihin ah Pathian rianṭuannak ah kan rian a te a nau deuh ti a um lo hi. Bawipa Pathian nih aan fialnak ah Sunday school cawnpiaknak, thangṭhatnak puai ah saknak, pumhnak ah pekchanhnak ah, rian dangdang ṭuannak ah, thawngṭha chimnak ah, hlasaknak ah a phunphun. Bawipa nih a kan hmannak hi a dang cio lai nain kei hi Pathian hmai ah ka ngan deuh, anih a hme deuh a um lo. Bawipa hmai ah Pathian dum chungah kan khat dih ti Paul nih a langhter. Cu he aa tlai cun David Livingstone nih a chimmi bia a um. Zeidah a si? Kan theih bantukin Livingstone cu South Africa ah mission rian a ṭuan. Scout mi a si. A thih tikah a ruak kha an va kalpi a ram ah. Asinain kha rian a ṭuannak hmun nih khan an upat tuk, an sunsak tuk ve caah. amah yohtu kan ti lai cu an tuah i museum an tuah piak. Bia a rak chim balmi an ṭial. A thih tiang zumh awk tlak tein Pathian sal sinak in rian ṭuantu a si. Amah hmangin Africa ram ah zumtu tampi an hung um, Khrihfabu tampi a hung ṭhang, a hung um. A chimmi bia an ṭialmi cu nihin ni ah Pathian nih hi tluk in ka hman. Khrihfabu tampi keimah hmangin an hung um, zumtu tampi an hung um. Asinain Pathian rian ṭuantu ka si kaa ti ngam bal lo. Livingstone. Pathian rian ka ṭuan kaa ti ngam bal lo. Zeicah? Pathian nih a rian cu Fapa Jesuh Khrih a ṭuanmi a si. Cu chung tu ah ra tel ve tiah a ka sawmmi pa lawng ka si. Keimah hi rian ṭuantu ka si lo. Rian ṭuantu ka si kaa ti ngam bal lo. Ha? Pathian rian i thih tiang a ummi pawl an nunning kha zoh hnik u. Nihin cu keimah taktak tel lo cun si kho lo eh nan ti men lai te. A Khrihfabu zongah keimah taktak lo cun si thiam ding si lo kan ti men lai. Keimah hi rian ṭuantu ka si ka ti ngam bal lo. Pathian nih a rian cu Jesuh Khrih an ṭuanmi chungah ka tel ve tiah sawmmi pa lawng ka si. Keimah tel loin Pathian nih a rian a tlolh lai lo a ti hi. Keimah tel loin Pathian nih a rian hi a tlolh hrimhrim lai lo, a ṭuan khawh tuk. Zeicahah Pathian cu lung zong a hmang khotu Pathian si kha a duh ahcun nangmah na tel lo zongah lung zong a hman khawh tinak cu. Philh hlah u, nangmah tel loin Pathian nih a rian he tlolh lai lo. Amah belte nangmah tel in ṭuan u si tiah aan sawm duh hi na van ṭha tuk. Kan van ṭha tuk. Ai zudin hna na hmang pah tawn nang cu um ko an ti rih lo khah. Van ṭha ti u. Pum na na dai tha tuk ai ai um rih ko. Cheuhrat cheukhat na na hlek tawn lengmang um cang ko nan cu an ti rih lo. Ra ve ko, nangmah telin rian ṭuan ṭi hna usih tiah aan sawm duhmi na si hi. Van ṭha tuk kan si. Livingstone zong cu cu chimmi si. Keimah tel loin Pathian nih a rian ṭuan khawh tuk ko nain nangmah telin ṭuan usih tiah ka sawm duh ka van ṭha tuk. A chim dap chammi cu cu ka van ṭhatnak nih cu caan sau si lo caan tawi te lawng si. Lo. Kha caan tawi te lawng kan ngei lai. Pathian nih aan hman khawh caan le aan hman duh caan hi caan sau si lai lo. Caan tawi te lawng a si lai. Mi nih an in herh lo caan zong um men lai. Nangmah tel loin rian zong tlamtling ko ah mah hau lo an in ti caan zong um men lai. Nihin ni ah caan na ngeihmi caan tawite a si. Cucaah Livingstone nih cun hi caan tawite hi ka ngeihmi a si caah sullam ngei tein, man ngei tein, mual ngei tein ka caan ka hman lai. Mang ve u. Mang ve u. Mino pawl, nu le pa pawl, u le nau, nan zapi hmang ve. Caan tawite Pathian nih van ṭha tuk na sinak i aan sawmnak caan hi si. Sau lai lo. Minung kan chan zong ka chim, kan hnulei zarh te zan zongah. Genesis panga ahcun minung chan cu minung chan kum 960 le kum 9 a nung. Chan sau bik. Salm 90 ahcun minung chan cu kum 70 a tum. Ha? Kan chan tum. Pathian hmaika a biapi deuhmi cu zeitluk i chan sau kan si tinak nakin chan tawi kan si, caan tawite kan nun chungah nunnak kan petu Pathian philh lo i nun Pathian nih kan duhpiak deuh. Cucu kan caan a si. A pehmi bia a um. Khrihfabu keimah hmangin Pathian nih hin tampi a chuahpi asinain Khrihfabu dettu ka si kaa ti ngam bal lo. Ehe. Nihin ah cun founder and president kan tam pah cang kan Laimi zong. Founder, president, all in all, zapi. Ha kan zapi. Livingstone amah hmang in Pathian nih Khrihfabu cu a karhtermi hi Khrihfabu derhtu ka si kaa ti ngam bal lo. Khrihfabu cu Pathian ta a si, Fapa Jesuh Khrih a derhmi a si. Cu chungah ra tel ve tiah sawmmi pa lawng ka si. Ee, biapi tuk. MCC derhtu pawl hodah nan si? MCC hi ho ta dah si? A derhtu pawl ta maw? Pathian ta si hau. Pathian nih Jesuh Khrih na derhmi chungah aan hman vemi kan si ti kha nan pom hau. Cucaah nikum 2009 ah HBA Bible Conference ah cawnpiaknak kan ngei. The Healthy Church, Rick Warren i catialmi biapi bik in kan cherhchan. Cuka cun biatung ka derhmi cu Khrihfabu tuanbia kan ṭial tikah hin Khrihfabu derhtu hna cu ti hlah usih law Pathian nih a derhmi hi Khrihfabu ah a rak hman hmasami pawl cu ti usih law a ṭha deuh lai. MCC zong tuanbia nan ṭial tikah cutin ṭial law ṭha deuh hnga. Zeicah? Hon nih hlawng ka theihmi pawl Khrihfabu tuanbia an ṭialmi cauk ah ka pu tel lo, ka nu ka pa tel lo kha an ti i an i cuai hnik. Cauk zong distribution tuah ngam loin an hrawh ṭhanmi a um. Kha cucu kan si maw? Nihin ni ah cucaah cun Khrihfabu derhtu cu Pathian Fapa Jesuh Khrih a si. Cu chungah cun kei hi a ka sawm bik a si. A ka sawm duh hi ka van ṭha tuk. Keimah loin Pathian nih a Khrihfabu derh khawh tuk nain ra tel ve tiah ka sawm duh hi ka van ṭha tuk. Ka van ṭhat caan zong caan toi te a si. Man ngei tein ka hman, ka hman lai a ti. MCC caah nangmah tel in Khrihfabu ṭhawnter usih. Pathian Khrihfabu muisam taktak langhter usih tiah Pathian nih aan sawm ti na van ṭha tuk ve. Nangmah kut hmangin Pathian nih biakinn thar na sak aa timh hi ram ṭhatnak lam nuam kan timi ah Pathian thangṭhatnak biakinn satu ding hna Pathian nih aan hman duh hi mizapi nih tinco lomi si. Lai len ka tel ve lai ti usih law paisa thongkhat cu nan thawh kho ve lai nain nan dollar pakhat lawng si lai. Santlai lai lo. Pathian nih cu bantuk ca aan hman duhmi hi kan van ṭha tuk ti philh hlah u. Na van ṭhatnak hi sullam ngei tein hmang, man ngei tein hmang ti hi hi thaizing ah a biapi tuk. Paul cu cu bantuk ah aa hmangmi tu kan si hi. Kanmah hi Pathian nih a kan hmannak chungah Bawipa na kan hman duh bantukin tiah zumh awk tlak te tu in ei a kan sawmnak ah response kan tuah ei kan va lut. Apollos zong cu bantuk ah a lut. Keimah le Apollos hi kan rian a dang bantuk a si nain Bawipa Pathian rian pakhat a ṭuanṭimi kan si. Pathian ram kauhnak ding caah a si. Amah belte ṭhanter khotu kan si lo. Bawipa Pathian lawng a si. A biapimi cu an philh lomi cu Bawipa Pathian nih cuka hmun ah cun kanmah tel loin a rian a ṭuan kho tuk ko nain ra tel ve u tiah kan sawm tikah respond tuah a hau. Nang zong na response dingmi cu A ti a hau. Bawipa nih nangmah tel in rian ṭuan usih, nangmah tel in Khrihfabu sersiam hna usih tiah aan sawmmi ah hin A tiah naa pek ve taktak a hau. Ka van ṭha tuk ti mi pe. Naa pek hnu ahcun ei na ti ko bu in nangmah tel in rian ṭuan dingin Pathian nih khan an hman ve nain na daithlan ruangah nangmah hi zumh awk tlak loin na um ruangah Pathian rian a rawk kho ṭhan hoi. Khrihfabu a rawk ṭhan kho hoi. Philh lo. Nangmah tel loin Khrihfabu a dir kho, Pathian rian zong Pathian nih a tlolh lai lo nain nangmah tel in kan ṭuan lai na a ti hnuah ee na ti ko buin na tha a thut, na daithlan, zumh awk tlak loin a um caah cu Khrihfabu cu a zaw lai, a rawk lai, Pathian rian zong a rawk lai. Philh hlah u. Cucaah Paul nih cun cu bantuk chungah cun zumh awk tlak tein daithlang loin kan ṭuan. Kanmah daithlan ruangah a si ahcun, kanmah zumh awk tlak ve kan um ruangah si cun mawhphorhnak ngan tuk kan ngeihmi philh lo tein Pathian hmaika ah kan nun kan chuahpi. I chuahpi. Na thazaang na caan na ti khawh tawk te thup hlah. Lailei nih an ka cahmi pakhat ah telmi cu cheuhra cheukhat pek rak philh hna hlah seh an ti maw? Rak fir hna hlah seh an in ti. Biaholh ṭhalo cun rak hlep hna hlah seh. Pathian hmaika ah zumh awk tlak tein tuah a hau. Paul nih cun cuticun kan um cu zumh awk tlak tein kan tuah ko bu in a ti. A ṭhan lo caan um ve kho ko. Hah philh lo. Zumh awk tlak tein cu nangmah zong kha daithlang lo tein na um ko nain a ṭhan lo caan, a hlawhtlin lo caan um. Caan caan ah zumh awk tlak tein thla kan cam kan fale pawl caah ai kum kha ka cam cang hlah seh a timi ka theih tawn. Silo, Paul nih cun zumh awk tlak tein cun in kan ṭuan ko nain a ṭhan lo caan a um. Sihmanhsehlaw kan i theihmi cu ṭhantertu kan si lo ti kan theih zungzal. Ṭhanternak rian cu Pathian rian a si. Kan i kan rian cu zumh awk tlak te i Pathian hmai kai ṭhum si ko. Ah, philh hlah u, Khrihfabu cucu si. Pastor rian a ṭuanmi Khrihfa hruaitu hna, zumtu hna, nan thlacammi zong zumh awk tlak tein nan cam lo a si ahcun nanmah mawhphurh a si. Zumh awk tlak tein nan cam rian nan ṭuan ko nain a hlawhtlin lo caan ah nan lungdong hlah u. Nan i cu hlawhtlintertu nan si lo. Pathian a si, amah nawl si. Nan i nan rian cu zumh awk tlak te pehzulh a si. Hika lei ah chim ṭhanmi cu zumh awk tlak tein kan tuah kan ṭuanmi kha a ṭhan caan a um ve ko. A ṭhan tikah zeitik hmanh ah kan i porhlaw bal lo. Ṭhantertu kanmah kan si lo. Ṭhantertu cu rian ngeitu Pathian a si. Pathian nan thangṭhat. Nihin ni ah nan Khrihfabu ngeitu Pathian a si, nan rian ngeitu Pathian a si, rian an sawmtu Pathian a si. Minung rian na ṭuanpiak maw? Pathian rian a si, zumh awk tlak tein ṭuan law, daithlang lo tein ṭuan law, a ṭhan lo zongah na lungdong hlah, ṭhanternak cu Pathian rian a si ti philh loin zumh awk tlak tein peh zungzal. A ṭhan tikah porhlaw hlah, Pathian ṭhantermi si ti philh hlah. Nangmah na na ṭuannak zawn ah a ṭuan lomi, kaa dangdang ah a ṭuan khomi, thawngṭha bia chimnak ah thiammi kha thawngṭha bia chim thiam loin dangdang ṭuan khomi an um lai. Va nehsawh hlah. Nangmah tu hi rian taktak a ṭuan tiah va ruat hlah. Bawipa rian a ṭuanṭimi, dum pakhat ah a ṭuanṭimi nan sinak ah kan i khat zungzal ti philh hlah u. Aa khat zungzalmi Bawipa nih ṭuanṭi hna u sih tiah an sawmmi lungrual tein Pathian hmaika i pe in a ṭhan lo caan ah lungdong hlah u. A ṭhan caan ah i porhlaw hlah u. Keimah tu hi rak ka thangṭhat deuh u. Keimah tu hi rak ka lawm deuh u ti zong um hlah seh. Keimah tu hi ka hmaan deuh ti um hlah seh. Mah thangṭhat kawlnak ah Khrihfabu Pathian nih a ser lo. Bawipa sunparnak ca si ti. Ni thaizing kan Baibal nih a kan cawnpiakmi chungin kan ruah ṭhan ding. Thazaang kan lak ṭhan ding. Bawipa rian cu ṭhanternak Bawipa rian a si. Kei cu zumh awk tlak te ṭuan a si. An hnulei zongah ka chim. Reverend Dr. Simon Pau Khan En nih Tahan Khrihfa upa pa thlacam a ti. Kawl holh in a va cam rua kha. Phaya takhen nin masi in nga maluai bu no. Nga masi in nin le maluai bu no. He la cho nga chen ma in nin tau ma yu. Ati. Pathian ka rian fial mo. A chia a lung nga tau. Ṭhanternak Pathian rian. A dang vialte Bawipa nih kanmah ṭuan ning a kan pek ve. Zumhawktlak tein a ṭuanṭimi sinak ah ṭhangṭi hna u sih. Pathian nih a thei ngaimi pumpak cio thluachuah in pe ko hna seh. Amen.